Hóde íba gulamir mazé fori giyé goi, gulami, gulamir uzu héyal, gulamir awaz de, dinor uore, hókkor uore awaz no de. Ruáingga hóde íba Arkanor hókdar de yían tará no zane. Hétolla Ruáingga tairanta buli hoi koumore zana foredde. Toi koum de asé, gumra ói giyé goi koum. Koum gumra ói giyé goi. Din hárai félaiye. Din zetót hárai félaiye, goru moicór zetót boni giyé goi. Zeçé hána asé, hána dekédde. Allaye híjrot goittó hoiyé dé musolman decór mazé. Kaferor decór mazé híjrot goittó no hoó. Sobse foila. Tóile mor báiyain, añáráre Allaye duniyar mazé kile fathaiye, iman loiyóre fathaiye. Duniya yián banaiye hálla, muúmenolla, muttaki ókkololla, imandar ókkololla duniya yián banaiye de. Kaferolla no, naformanolla no. Zodi muúmen muttaki zodi no táke de óile, duniya Allaye báñgi félaibo. Kafer ókkol tuáñra añárar borkote, imandar ókkolor borkote kafer ókkole hát de. Yián sobse foila buzá foribó. Onora hoódde Kuran Córif beggúne buzé, beggúne buzé. Kafer, Kiristan ókkole tuáñr Kuran Córif tuáñttún aró, añáttún aró, beggúnottún aró bicí buzé. Toi Kuran Córif fori faille, buzíle óibo néki? Sai hoó sai. Añárar koumor bútore ebe dhoóñr dhoóñr alem ókkole bicí Kuran Córif buzé de no nái. Toi híinottú alemgiri kiyá nái? Awamgiri fúda nái, jahéligiri kiyólla aiccé? Kuran Córif buzíte honó ki Kuran Córif buzí no faribó? Fori faribó. Tokuwa foribó, iman a foribó, muúmen ówa foribó, muttaki ówa foribó. Tóile manúic íbaye Kuran Córif buijjé dé héen buzá zaibó. Sobse foila. Elóm honó, honikor honó mana gorídde no. Ze honó elóm foriyóre zodi dinoré sóli farodde óile, tuáñr imanoré zodi kontrol mazé raái farodde óile, elóm foró, tuáñlla jaiz. Zodi tuáñr iman zodi imanoré kontrol gorí no farodde óile, tuáñlla hé elóm foron háram. Tuñí hé elóm loiyóre jahannamot zaiba. Te hétolla hoóidde elóm, elóm, elóm. Elóm añáráre Allaye Kuran diyé dé no né. Kuranor bútore beggún. Duniyai ahérat beggún. Kuranor elómoré cíkibolla kucíc goró. Duniyaittú iman loi moribólla kucíc goró. Añáráre de yiánor mazé Allaye emtáhanolla diyé dé. Emtáhan yiánor mazé tuáñre fuain di dibou, fuain nodiyó dibou, nodiyó saibou, elómo dibou, elóm nodiyó saibou, doulotó dibou, foicá horíyo dibou, beggún dibou, nodiyó saibou. Tuñí hoddúrot asó, hoddúrot nái. Ín saádde, tuáñr kolófore saádde ná Allaye. Kintu ehón añára kessú loi zai fariyum né? Ekkán bacitte dara hállo zaiyum de. Toi hétolla mor báiyain ókkol, añárar Arkanor mazé añárar murubbi ókkole, hín murubbi, e murubbi no, aijja hailar murubbi no, agor murubbi ókkole Mok fonná no foijjó kiyólla hoiyé dé. Tuáñra tará kiyólla tabe bointa, tuáñrar dec yián, héng hoiyé dé. Mok fonná foribá, Mok ói moribá. Gulam ói moribá, tabbe bori moribá. Héng hoiyé dé. Kiyá dec to añárar. Añára kiyá tarár giya goittám, tabe óitam. Héng hoiyé dé, inca gorí hoiyé dé hotá iín. Hé hotálla Arkanor zobin hoódde Ruáingar. Ruáingaye age de asé ki nam hoó, nabalek accíl, yá balek óiye. Arkanor zominor mazé ekkán e háitta dorai no fare. Ehón kelancok loi añçedde. Rohingyar dec, Rohingyar hók, Rohingya faiyé. Onorattún mozbut ówa foredde. Aró mozbut ówa foredde. Alhamdulillah, onora dilor mazé nilanor, hétolla kamiyab ói no faredde. En óiye de, uitara party, itara party, party no óibo ki? In harami. Harami hótom ói zaibo goi. Rifujir mazé no dóra, hodún bodmaci gorer. Rifujir mazé zodi Arkan Rohingya Salvation sára hono kisimor zodi ham goredde óile, Allah ki kosom, añí zodi háliya mori zaileyó, iyene yad raikkó, híyan honodin kamiyab ói no faribo. Híyan harami ókkol, munafek ókkol beggún. Zodi Arkan Rohingya Salvation Army zodi táke de óile, tóile hítara kamiyab ói faribo. Kiyá Arkanor zomin ehón ar Rohingyar, alhamdulillah. Arkan Rohingya Salvation Army Rohingya. Onora no buzodde. Zine duha der, partyr nam di ong gorer, eng gorer, hín tarar hálake tara zaibo goi. Uggwá baitta gorí Kuran ayat soóya. Ín tará guná gorédde na. Allar naformani, koumor naformani gorédde na. Dhahañti gorér, suri gorér, bodmaci gorér, ín Allar naformani gorédde na. Koumor naformani gorédde na. Toi burai gorédde hín, burai zagat zaibói. Hín onorattu báfaiya no foribó. Añára mare, dórer, ong gorer, eng gorer, perecani ekkuwá no ói. Kiyá tara amol loi te zargói de, te hótom ói zargói de. Te sóiyi morot óile jonnotot zaibói goi, besóiyi morot óile jahannamot zaibói goi. Allaye Kuranor mazé ki hoór? ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. Yá soóya. Zin niki bura manúic, din no mane, koumor kanun no mane, duniyar kanun no mane, héndilla hodún manúic naiya, bura manúic, dinor hélaf sole, eé? Hítarare ki hoór Allaye? ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار. Háliya Allar hañsé za foribó. Ze niki burai gorér, hítarar kualor mazé bóle, وجوههم في النار. Jahannomi de asé, leká táibo. Jahannomi ekkán leká nilibó. Jahannom buli hoiyóre. هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. Te zedún amol goijjé, bura amol goijjé, hínor bodola hámaká ki zaibo? Fai zaibo. Allaye 1 minit, ek rattiri bór bec kom no goríbo. Allaye di félaiye tuáñra añáráre. Ze zeddúr goríba heddúr faiba de. Kiyar bare nai. Allaye zulum no goré. Tuáñra zulumot tuáñra foró de. Duniyar hodún ziín niki bura ókkol asé, híine zulum goré de híin, tarár jaza tará faibo, tarár bodola tará faibo. Híinolla honódin báfa no foribó. Hóraf maincé kessú gorí no faribó. Allar rasta mazé lamiyóre Allar ham gorédde hítara, alhamdulillah, hítarare fura duniyai kessú goille kessú gorí no faribó. Dinor uore tákedde óile. Hétolla uite fathi, uite fathi hoddin beggún biyari ókkol. Kafer ókkol hín. Biyari no, kafer, kafer. Añárattú ki fathi? Bangladecor mazé fathi, fathi gorédde. Hín beggún ettefak óiyore dec loi de tolla. Fathir nam dóri faredde. Sai, muúntu sai, Rohingya koumor bútore honnó fathir nam dóri fare sai. Allaye zodi Rohingya koumor hók right zodi faidde óile, honnó uggwá fathir nam dóri fariba? Fariba na? Hétolla tuáñra kaferor sáñt diyóre Rohingya koumore de asé dorbodor goríbolla, dec sára goríbolla, eé? Ziíne de asé rifujir mazé miting gorór, ong gorór, eng gorór, eé, gola façor, tuáñrar híin Allaye kobul nogoríbou. Allaye kobul nogoríbou. Harami hoó de híin Allaye kobul nogoré. Halali kobul goré de. Allar hókum ze maner, ítar híin kobul goríbou de. Tuáñrar híin kobul nogoríbou. Allaye incállah ankori thaim tuáñrar dóra bahán, dóra hán, bára hán gorí félaibo. Ar noóile tuáñrar uore azab.